Паян социаллӑ ӗҫченсен кунӗ. Ӑна паллӑ тӑвассине Раҫҫей Президенчӗ 2000-мӗш ҫулхи юпа уйӑхӗн 27-мӗшӗнчи хушӑвӗпе ҫирӗплетнӗ. Вӗсем професси уявӗ валли шӑпах ҫак куна суйласа илесси 317 ҫул каялла ҫӗртме уйӑхӗн 8-мӗшӗнче Пӗрремӗш Петӗр патша ҫӗршывӑн социаллӑ хӳтлӗх тытӑмне йӗркелес хушӑва кӑларнипе ҫыхӑннӑ. Ҫумӑр ҫӑвать-и те ҫумасть-и, ӗҫлеме кӑмӑл пур-и е ҫук, пулӑшу кӗтекен ҫын патне ҫитмеллех. Ҫак тӗллевпе тӑрӑшать те Шупашкар хулинче халӑхӑн социаллӑ ыйтӑвӗсене тивӗҫтерекен центр ӗҫченӗ Наталья Иванова. Акӑ паян та уяв пулнине пӑхмасӑрах хӗр алӑкран шӑнкӑртаттарать. Алӑка тӳрех уҫакан пулмарӗ, ҫавӑнпа та кӑшт кӗтме тиврӗ. Пирӗн кинеми икӗ туя ҫинче тайӑнса утать-ҫке. Открывается дверь и входит на... Алӑк уҫӑлать те Наташа кӗрет. Эпӗ ӑна хам хӗре кӗтнӗ пек кӗтетӗп. Питӗ тирпейлӗ те сӑпайлӑ вӑл. Хӑйӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫланисӗр пуҫне эпӗ мӗн те пулин ыйтсан пӗрре те хирӗҫлемест. Ларнӑ хушӑра кинеми пуҫ кӑштах ыратни пирки каларӗ. Пике пирӗнпе калаҫма пӑрахсах алла тонометр тытрӗ. Ман вунӑ бабушка, дедушка пӑхакан. Вӗсенчен инвалидсем те пур, дружинник тылӗсем те пур, ветерансем те пур. Кашни кун ҫӳремеллисем ман бабушка пур тата вӗсен хушшинче виҫӗ ҫын. Вӗсене кашни кун пулӑшап, пӑхап, кашнине давленине виҫҫе те пӑхмалла, лекарствӑсене ҫырса панӑ врач вӗсене ӗҫтеретпӗр. Лавккара продуктисем вӗсем хӑй хӑйсем ҫырса параҫҫӗ мӗнскер илмеллине, укҫисене хӑйсем параҫҫӗ ӗнтӗ. Пӗчӗкренех те сӗре пулӑшасшӑн пулнӑ. Килте те ӗҫлесе тӑнӑ, халь те яланах та пулӑшас килет, пурне те пулӑшас килет, ҫавӑнпа та ҫак ӗҫе вырнаҫнӑ. Чӗре пысӑк та пурне те пулӑшас килет. Социаллӑ ӗҫченсем пулӑшу ыйтакансем патне эрнере икӗ кун ҫӳреҫҫӗ. Ытларикун апат-ҫимӗҫ, эмел илсе килсе параҫҫӗ. Эрнекун вара хваттере тасатаҫҫӗ. Шӑмӑршӑ тӑрӑхӗнчи пике пирӗнпе социаллӑ пулӑшу паракан центра пымарӗ. Кашни кун ҫӳремелли кинемие паян операци тунӑ. Ун патне сывату ҫуртне васкамалла. Центрта паян 29 пин те 803 ҫынна пулӑшу кӳреҫҫӗ. Паянхи куна пирӗн центрта 257 специалист ӗҫлет, вӗсенчен 120 социальный работниксем. Пирӗн центр вӑл виҫӗ енӗпе социаллӑ мӗнсем пара, пулӑшусем паратпӑр темелле ӗнтӗ. Пӗрремӗшӗ вӑл килте, килте пурӑнакан ватӑ ҫынсемпе инвалидсене. Паянхи куна 1075 ҫын пирӗн ватӑ ҫынсемпе инвалидсем, социальный работниксем вӗсене килте пулӑшу параҫҫӗ ӗнтӗ. Апат-ҫимӗҫ пӗҫерме пулӑшаҫҫӗ, больницӑна кайма тӗрлӗ енчен ӗнтӗ. Тепӗр енӗ вӑл пирӗн кунта стационарлӑра пирӗн центрта пурӑнмалли енӗпе темелле пирӗн 34 ҫын. Паянхи куна пурӑнаҫҫӗ вӗсенчен 12 арҫын. Питӗ активлӑ вӗсем чӑнах та вӗсемпе те тӗрлӗ енӗпе ӗҫлет, пирӗн специалистсем ӗҫлеҫҫӗ. Виҫҫӗмӗш енӗ вӑл пирӗн кӑнтӑрла пирӗн пата килекенсемпе ӗҫлемелли ен темелле ӗнтӗ. Кашни кун пирӗн пата 85 ҫын таран килеҫҫӗ. Социаллӑ ӗҫченсем паян уяв пулин те вӗсем килте ларма вӑхӑт ҫук. Мӗншӗн тесен пулӑшу парасси ырӑ чунлӑ ҫынсемшӗн яланах пӗрремӗш вырӑнта. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Борис Андреев.